Tamni bagwi aswk lahar kotormano kasulai ma tongmani? Chwng chini dabi wngkha chwng o Greater Tipraland manani bagwi chini bubagrani twiphang bai chwng tini o jaga o pal khe kasulai tongkha. Norok buphuruni simi kasulaimani? Chwng 6ta ni hoite, phung 6ta ni hoite sarik 6ta phunto tongnai. Je tabuk norok demand khlai tongmani, o demand no jodi tabuk man, India government jodi khwnaya hwnkhe, abono bwskango nok tam yapri senai aboni bagwi? Je khwnaya sak to chwng to choba choli no thangnai, chini bubagra je twimung twi chwngno je babe jeswk khaina saklai khe chwng bini twiphang bai no chwng cholinai ta. Government India to khwnanani bagwi no chwng tini chini mo andolon, bongno khwnarina bagwi no. Hwnkhe norokni oroni mane bwswk jotoi borok wngkhna o je lahar kasthani? Oro tak prai oro tongo maximum 400, 400 jona rok wngano tei phai tongo. Baksa bwrwi borok rok to kam paiya wngwi phai maya wng tongo tei phai tongo. Norok tini oro sapung no tongnai? Chwng tini tongnai sapung no, sapung bol tei 6ta phunto to chwng tongnai no. Hwnkhe norok je tabuk sanai tongmani central government no, norok borokno le tamo kok kwcharnani muchung? Chwngno rithun, chwngni manthai rithun, chini je dabi tongmani abono rithun, chwng aboni bagwi no central government no chwng kobogo. Nini sinimung kisa sari? Ani sinimung khe eko o amchaini no ekjon adong, adong jukta. Nini bumung se bumung? Ani mung Debokanya Debbarma. O dara, tini oro tamoni bagwi aswk lahar kotormano chini Debbarma rok bai hai khe bo Tiprasa rok aswk kasulainani nangkha tini joto jagao no? Actually, chwng mo kasuma khe chwng naio je central government thani chwng chini je manthai, je onek borok chini Tiprasa borok rok onek kisu hamya wng tongo, machaya ma nungya, twi kwrwi ma nungya, hwnkhe chwng main khe naima khe chini Greater Tipraland, je jaga chini Tiprasa rok tongo, a jaga chwng besirbak tini ni dino jate kaham wng thangthun. Hwnkhe chini hano chwng buini, tamhinai tabuk, yakni thani rokha khainani chini manthai chwng manani mangwi chwng tini ote lama lahar ma kasulaikha ta. Hwnkhe norok jodi mo hai khe lahar kasui tongbo satung pra pra, satungno satung hiyawi kasui tongbo, central government jodi no nongni khorangno khwnaya khe norok bwskango bwswk jora tei choba kotor wngwi mano? Actually jodi tabuk chwng o to tabuk to chini just Tripura rajyo simi chwng kisa kisa osa se ADC area simi chwng kisa kisa kasui tongkho. Hwnkhe jodi tabuk jodi chini o je tak je Tripura ni chini ADC area kasuma poribo jodi wngya hwnkhe chwng monse teibo birat kotor andolon khainai. Sai thangkhe chini sara Tripura bondo, tak te ADC area simi se bondo khai tong bole. Jodi bobishote jodi wngya hwnkhe chwng pura Tripura rajyo no bondo khainai chwng teibo kotor chubachu ma khailainai hinwi akheno chwng uansuk lai tong ta. Hwnkhe tei kaisa swngmung, o Tripura hani borokno Tiprasa rok o nijini hao tongwibo tamoni bagwi tei waisa state khagwi hai khe bo separate state teisa alada dabi no ma sankha na Tiprasa rok bwswk satok pitok tongmani bagwi? Satok pitok mane tamo tini nok nukha na kaisa ang news o nukha je aswk koidin pore chwng rijak no sorkar rok rijak no, government sorkar chwng, tamhinai chini Bharat sorkar no bo chwng khanana bagwi no chwng tabuk bo se chini government sorkar, Bharat sorkar chini kokno khwnayawi se actually train poronto choli rikha, tini chalok no mono thang borok kasujak. Hwnkhe borokni sadharanto je town area, jemon wansa rok tongma area o khe borok aswk kunu mansi riya chwng je aswk lahar kotorma khai tongmani abo mansi riya. Hwnkhe a kokno chwng Bharat sorkar ni yago teibo kaham khe kotor khaina bagwi chwng ta, hwnkhe tasra chini borok rok wngkha onek je jaga tong chini twi maya. Current kwrwi, kisa tei watwi thangani current bo kwrwi kha. Hwnkhe je jaga twi kwrwi, hwnkhe sorkar chini tak Tripura rajyoni sorkar hwnkhe tei BJP sorkar. Borok to sai tongo, joto jagano twi manthogo, joto jagano chama nungmani chini borokni manthai wng tongo, hwnkhe kintu onek borok nuk tongo chwng chini Tiprasa rok onek hamya khe kwlai tongkha. Hwnkhe haini bagwi chwng omo lama kasukha ta. Hambai. Sinimung khe sadi. Ang khai wngkha yang Asrambari block committee secretary. Mung se. Joseph Debbarma.